A hmasa bik ah caan ṭha a kan pe ṭhantu kan Pathian i min thangṭhat si ko seh. Nunnak a kan pek lawng si lo, damnak a kan pek, din ei awk kan pek, fenh ei a kan pek i hnangam tein nin ti tiang caan ṭha a kan zuahpiak i Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan. Hika hmun ah Lai Christian Church in a thar in Jesuh Khrih min in hika online a rak ngaitu, ka hmaika a rak ngaitu, thawngṭha ngaitu aa pummi nan dihlak Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Pathian nih a thar in thluachuah in pe hna selaw, nihin a buai liomi vawlei um hmanh selaw, kan nunnak ah Pathian daihnak, Fapa Jesuh Khrih lamhruainak le Thlarau Thianghlim thazaang peknak le cawnpiaknak kha hika rak ngaitu nan dihlak cu um ko seh ti kha biahmai ṭhiah chim ka duh. Nihin ni ah kan chim dingmi thawngṭha bia hi Pathian dinhnak ti si lai i Pathian dinhnak, dinhnak timi kong kha kan chim lai. Dinhnak kha thap hnih in kan ṭhen i a pakhatnak ah Pathian dinhnak a si. Cu Pathian dinhnak cu zumtu hna dinhnak zong a si ve. Pathian nih a neihmi paohpaoh kha zumtu hna caah a chiah i amah nih thil ṭha a tuahmi paohpaoh, a ruahmi paohpaoh kha amah a ummi vialte thluachuah vialte kha zumtu kan dihlak caah bia a kan kamh chih i cucu Pathian bia hmangin thazaang lak dingin ka duhmi a si. Nihin ni ah hika hmun ah a thar in biakinn a si pumhnak a si caah thawhlawm a rak chiami zong an um hna i nihin ni ah Pi Hnem Ṭial te ṭhutpinak caah caan saupi pumh ding kan hngak nain kan ram a chene ruangah zawtnak a um ruangah atu an pumhnak zong kan tuahpi thiam hna lo caah hika hmun te hin thlacamnak tu kan neih piak hna lai. A bik in anmah hnemhnak caah nan thinlung le nan awka lawng si loin siannak he nan i tel i topinak te nan rak bulh hna nak tete kan hmuh tikah kan i lawm hringhran ti kha van chim ka duh i cu ca tete zong cun thlacamnak kan nei lai. Thlacamnak nei hna usih. Bawipa kan i lawm hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah ngaihchiatnak kan i hrawm i thilrit zong kan i hrawm i na fale fa pakhat le pakhat thazaang i pe u tiah na ti. Nan thilri chawng u tiah na ti. Bawipa ngaihchiatnak kha i hrawmpi u tiah Bawipa na kan ti bantukin Pi Hnem Ṭial a pa khua lei ah Khampat khua ah luan ciami thla hna khan a kan kaltak i atu tiang ṭhutpinak kan tuah kho lo. An inn ah thlacamnak te cu kan nei nain sihmanhsehlaw Khrihfabu pi in pumhnak le anmah ca thazaang peknak kan neih khawh lo tikah nihin ni hika hmun in Bawipa zumtu hna nih Bawipa kan kaa lawng si loin kan thinlung lawng si loin tuahsernak hrimhrim in na Khrihfabu nih annih ca thlacamnak Bawipa Bawipa langhternak ngaihchiatnak langhternak kan tuah ṭhan. Bawipa hihi kan tuahmi hi nangmah nih van khin kan hmuhpiak law a tuahtu dihlak cungah Bawipa nangmah thluachuahnak tlung selaw a bik in ngaih a chiami hna chungkhar ca a thar in hnem ko hna tiah na sin thla kan cam. Nihin ni ah Bawipa Khrihfabu nih hi bantukin caan rau deuh hnu ah kan tuahmi thil hi an ngaihchiatnak a thartertu si loin Bawipa le Pathian aw kan pawngkap ah Bawipa nih a kan dawtnak khi langhter a duh ko ti kha an theih i Bawipa an thinlung nangmah sin a rami hnemhnak kha Bawipa atu hrimhrim ah an nun ah Bawipa an ton khawhnak hnga ding caah thla kan campiak hna. Khua lei ummi vialte zong thluachuahnak pe hna law nangmah daihnak nangmah hnangamnak in Bawipa umpi ko hna, an sinah rian ṭuan ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo, Khrihfabu nih Bawipa le Pathian cheuhra cheukhat le thawhlawm na hmaika punghman an rak put hna. Bawipa le Pathian, Bawipa nangmah nih Bawipa le Pathian nangmah cu mit hmu hmanh hlah usih law Bawipa an pum Bawipa hika i pum thiam hmanh hna hlah seh law zeitik poah thluachuah na kan pekmi hi Bawipa damnak na kan pekmi hi Bawipa ṭuan khawhnak na kan pekmi hi kawl khawhnak na kan pekmi hi Bawipa nangmah na si, Bawipa kanmah ta an si hrim lo, nangmah ta an si caah tiah Bawipa nangmah hmaika ṭihzahnak na biakinn thiang ah rak chuahpi. Bawipa na Pathian hi tin bantuk thinlung a nei i Bawipa na biakinn thiang ai bantuk in cheuhra cheukhat le thawhlawm hna a rak putu dihlak cungah na thluachuahnak tum ko seh. Bawipa ka neksak u na ti, pekchanhnak ah si, Bawipa thluachuahnak nan hmuh le hmuh lo, van thlalang ong, van innka ka on na on lo, nan ca thluachuahnak ka toih le toih lo, rak ka nik sak titu Bawipa nangmah nih Bawipa na Pathian na kan pek ti kha thei in nangmah cu peknak na aan nik sakmi dihlak cungah Bawipa nun duh dimnak tung selaw Bawipa na Pathian thluachuahnak tung selaw chaw le va ngandamnak ṭhawnnak fimnak thluachuah tung selaw hi nakin vawlei an nun chungah a kawl kho a hawl kho le Bawipa na Pathian a hmu kho an si khawhnak lai Bawipa na thluachuahnak an dihlak cung tlung ko seh. Bawipa na Pathian cu lawng si lo nihin ni ah Bawipa thiami rian a simpi deuh lomi zong mi tampi an um. Pek aan duh kho ko aan duh ko nain Bawipa na Pathian pe awk a nei lomi zong an um men ko lai. Ka Pa nangmah nih umpi hna law thluachuahnak pe hna law Bawipa na Pathian nangmah cu Bawipa thluachuahnak hram na si. Bawipa na Pathian zero ah Bawipa na Pathian zeihmanh lo ah khin a kut cak aa phuang khotu Bawipa nangmah na sinak kha Bawipa na Pathian a thar in an cung langhter. Dinei awk siseh zeizong ca Bawipa aw a thiangmi ka pa le ka Pathian mifir cu fir awk le hrawh awk le thau awk a ra sihmanhsehlaw kei cu Bawipa nunnak nan hmuhnak hnga ding caah ka ra i nun duhdim nan hmuhnak hnga ding caah ka ra a titu Bawipa nun duhdimnak cu thlarau lawng si loin taksa zong ah an cung ah lak ve nak hnga ding caah thla kan campiak hna. Na Khrihfabu cung na thluachuahnak tlung hran seh law ni ni ah Bawipa na Pathian nangmah nih aw van thlalangawng cu van innka cu ong in na thluachuahnak cu an donh cawk lo tiang Bawipa na Pathian toih ko hna, liam lak in pe ṭhan ko hna. Hi chaw le va vialte a umkalnak zongah nangmah nih thluachuahnak pe law na pennak ca na sunparnak ca a thar in thluachuahnak kan pek piak ko tiah Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Kawlram lei inn zahan a simi an nih zarhpi zan ah khan keimah ka damnak ca ka nu le ka pa nih cawtu min Pathian sinah lawmhnak an chim le i nuam ngai tein Ṭibual khua ah puai lianpi lawmhnak chimnak puai kan ti lai cu puai si lo nain mu lawmhnak raithawinak khan tuah le cuka hmun ah cun mualkai le khual khualam hlat deuh kan chungkhat zong kan sawm hna i lunglawm tein Pathian an thangṭhat lawmhnak an chim. Kei zong Bawipa nih nin ni tiang damnak ka pek i hi bantukin a bia phuan khawhnak caan ṭha zong a ka pek caah Bawipa sinah kaa lawm i Pathian a min ka thangṭhat. Nikhat hnu nikhat ka nun nikhat te hi a nazi te zong hi sizung ka um hnu khan a sunglawi in ka thei chin lengmang le ka aw a hmaan deuh lo zong ah hin Pathian bia i ruah ṭi hi ka duh ngaingai. Cu pinah hika hin ka leiba a si ti zong kha ka ruat. Hodat u le nau kan nun khawhmi hi kanmah ṭhawnnak thawng a si lo, Bawipa thawng a si. Kan nun rih ko ahcun thil ṭha tuah kho dingin Bawipa nih a kan duh caah a si. Pakhat khat tuah ding na kan duh caah a si. Thil pakhat khat kan hawi caah nun man nei tein nung hna seh tiah caan ṭha a kan pek caah a si. Cucaah cun kan caan nih a sawhsawh a chia lo tein lunglawm tein kan thaw kan chuah khawh ko rih ahcun kan chin i ṭha man hlah seh law zaw ko rih hmanh u si law Bawipa lei panh u si law amah min kha au ṭhan hna u si law a rian ṭuan ding in i kam ṭhan hna u si law amah lei ah kir ṭhan hna u si ti kha hika hmun ah tlawmpal thazaang pek ka duhmi a si. Tuzing ah Bible kan dihlak te kan i hrawm ding ah hika kaa thimmi Mathai thawngṭha bia a ngan 11 a hme 28 29 Hebrew a ngan pathum a hme 12 in 15 tiang kha kan text an si lai khaka hmun khan kan rel lai. A pakhatnak ah Hebrew a ngan pathum a hme 12 in 15 tiang ka rel lai. Ka u le ka nau hna, a nungmi Pathian zaangtak a duhmi lungthin ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan um sualnak hnga lo i ralring u. Nannih cu sualnak nih aan hlen hna nakhnga lo le lungṭhawng in nan um sual nakhnga lo Cathiang nih nihin a timi kha nan caah nihin a si chung paoh cu nifa tein pakhat le pakhat i bawm lengmang u. Zeicahtiah a hramthawk tein ralṭha ngaiin kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiangin kan i tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawi kan si dih zungzal lai. Cathiang nih a chimmi cu hihi a si: Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak doh i an lung a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um hlah u. Lungṭhawng in um hlah u. Nihin timi caan ah hin nan pupa hna nih Israel mi hna nih Pathian an rak doh bantuk khin Pathian aw nan theih ah hin lungṭhawng le Pathian ralchan in um sual hlah u ti kha hika Pathian bia nih a kan cawk a kan cawnpiakmi a si. Vawlei hi ram rum ko hi kan si rua tiah ka ruah, ram rum ummi ko hi kan si rua tiah ka ruah. Pathian dawtnak in kan duhmi kan ei kho, kan duhmi kan i vet kan i ei khawh tikah kan caan hi a rel zia kan thiam lo i a dai kho lomi dinnak a tong kho lomi vawlei thil hi kan dawi i dinnak taktak hmuh kan i zuam tawn lo. Cucu a umtu dan a si i lungṭhawng in um hlah u a kan ti Pathian nih. America na ummi, Australia ummi, nitlak lei ram a ummi, puar ngai in a khim ngai in ei dawh ngai in aa thuammi pawl lungṭhawng in um hlah u nihin ah Pathian bia nan theih tikah ti kha a chim duhmi a si. Lungṭhawng in le nuam sul in sullam nei loin lunghak in Israel mi hna nih Pathian an rak doh bantuk khan um hlah u. Ni na Pathian bia nan neih ah Pathian aw kha nan theih ahcun Pathian hmaika ah cohlang awk tlak nun kha lungput kha nei u ti kha Pathian nih a kan chimh duhmi a si. Matthai thawngṭha bia a ngan 11 a me 28 in 29 tiang rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Keimah kei cu nunnem le toidormi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinnak kha nan hmuh lai. Dinnak kha Pathian ta a si. Pathian dinnak kha aa hawm kho dingmi cu mi zei bantuk dah an si ahcun a seihnam kha aa bei i amah bantuk in nun a cawng vemi nih khan a lung a hak lomi nih khan nawlngeihnak lam a zulmi nih khan khani khan nawl ngai nawl a ngaimi nih khan Pathian dinnak cu i hrawm ve dingin Pathian nih a kan kamhmi an si. Le Bawi Jesuh bia siseh, lamkaltu hna bia siseh, kan caan hi zei bantuk dah caan ah dah kan um ti kha an kan cawnpiak. An kan cawnpiak i vawlei ah lihnin thawng nan theih tikah, mangṭam thawng nan theih tikah, dohnak nan theih tikah, rai a tlun tikah, thilchia pakhat khat a tlun tikah hi caan paoh hi a timi cu keimah kong nan ruahnak caan siseh ti. Lamkaltu hna nan timi cu kan caan hi caan par a si, caan chia a si ti kha nan theihnak caan a si seh ti si. Le kan hnunglei kan chim cang bantukin atu caan hi caan par a si i beginning of the end, a donghnak hram aa thawknak caan a si ti kha kan theih awk pakhat a si. Pathian nih a mi hna hmangin, a prophet hna hmangin bia a chim zungzal. A bia hmangin kan sinah bia a kan rohtakmi bia zong hi a fekmi a si. Cucu kan panh chin lengmang i vawlei ah scientist le minung nih cucu do manh hna sehlaw vawlei cung thil umtuning le thil sining a cang ning tuak in hin Pathian nih Bible bia a ṭialmi hi a hmaan zungzal ti kha a langmi si. Cucaah cun kan nun hi daithlang in kan nun awk si lo, timhcia in kan um awk a si. Bawipa mi hna nih zeitin tla cu Pathian dinnak cu an rak hmuh khawh ve ti kha nihin ni ah kan cawn dingah ka duhmi si. Kan ngakchiat lio ah khual kan tlawng i khual kan tlawn le khual lam hlan deuh kan tlawn poah hin kan ngakchiat lio lam cu atu bantukin Laitlang motorcycle te hna um lo, tiva kan kal te hna in atu cu pur an ti tu na puan chuak mai. Kan ni ngakchiat lio cu a rak si ve lo. Ti zong a rak har. Khual lam ah kan ti a hal caan, kan rawl ṭam caan um. Ngakchia popo nih kan i ngaihmi cu cho kan hon chuah i zeitik ah rak thlizil tangah khulu le Laitlang tlikik te kha, tithawl kik te kha kan din lai ti lawng khin kan i ngaih. Kan lam hi zei caan dah a si lai ti nak in zeitik ah kan i din lai le zing kan van khan ta lai, kan thaw kan van i dai ta lai, khuluk te kha kan van ding lai le tikik te kha kan van ding ta lai ti lawng kha kan i ngaih i kan nu kan pa nih a si rih lo e, kan phan deng rih lo, cucaah cun hika deuh van i nek si tiah an kan ti tawn. Le cuticun ngakchia popo nih kan khual lam zei can a si lai thei lo din paoh kha kan i ngaih. Le cu din caan a phak pawn kan i nuamh khawh ning cu cho kan van chuah i Laitlang thlizil te le khuhlut pum te le tikik te kha hika cun chim tlak a si lo nain kan i lungbuih khawh le nuamh ning kha hika vai upa popo nih kan theihthiam i cucu a rak thaw tuk hringhran. Le dinhnak kha kan duh hringhran. Vawlei a ho paoh nih thlarau lei in tuaktanmi paoh nih kan khua caan lungre a theih ning le khuasaknak a ṭhan chin lengmang ning le hlawh a tam chin zong i kan thlarau aa din ve lo ning kan hlawh a kai zongah vawlei cung thil sining na kaipi ve le kan tu herh a tam chin lengmang le vawlei ah dinhnak a um lo zia hi a theimi lawng te kan si. Nan i hlawh cu a ṭhang, nazi pakhat ah na hmuh khawhmi kha a ṭhang. A hlannak cun tampi kan ṭhangcho kan ti nain vawlei lawng a dawimi caah cun zeitik hmanh ah dinnak taktak le thadah thaidamnak hi a um kho lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a tha a di tukmi vawlei, a lungre a thei tukmi vawlei, a phur a rit tukmi vawlei kha bia a kamhmi cu hihi a si. Thilrit le rethei vialte ka sinah rau, keimah hin dinnak a um a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah naa dinh khawhnak, keimah kaa dinh khawhnak hmun kha amah lawng ah hin ummi si, vawlei thil ah ummi si lo. Atu ah hin Laitlang ah khan ka um lio ah khan Kawl, oh sorry, Kawlram ka um lio ah khan kala kha hi dollar thakhat ah zakhat seh law thong thong hlei nga hrawng ka i lio dollar zakhat seh law ka khim tuk ko hnga ka ti. Dollar ting thum Khrihfabu in ka pek le cu zong ahcun zei vawlei thil sining a kai ve le kala kha hi tam deuh hong si seh law ka lawm deuh men ko hnga kan khuasaknak a tim tuk nak ah a ṭha deuh men hnga tiah ka ruah. US ah ka hong um i ka lahkhah kha thong hnih leng si US dollar in cu zong ah cun kai ṭhan ka duh ṭhiamṭhiam. Vawleicung thil ah hin dinhnak a um kho lo. Kai lawnglawng kan duh, ṭhang chin lengmang kan duh. Cucaah cun kan thinlung re hi a thei chin lengmang. Mino zong nih dinnak hi a phunphun an kawl, nuamhnak phunkip an kawl. Hiti hin va si ning law ka thinlung ah a lin deuh lai. iPhone 11 Pro Max van nei ning law ka thinlung a dai deuh lai. Computer van nei ning law ka nuam bak lai. Bible ka rel deuh lai, study ka tuah kho bak deuh lai. Silole ka sianginn kainak ka bawmh deuh lai kan ti nain kan pandai kha a sang chin lengmang le kha ah khan kan lung a dai kho hlei lo. Cucaah cun duhfak hakkaunak na kan tlun ciammam le nun seram lonak na kan tlun ciammam le kan thilrit le kan phanh khawh lo thil tampi kan tuak caah leiba ruangah khua caan ahcun taksa in kan dam lo ruang kan vanchiat ruangah si loin kanmah nih vawlei ah thil in dinnak kan kawl ruangah tampi kan buai bai chin lengmang. Cucu vawlei a umtuning si. Hawidawt vawlei ah hin dinnak hi a um taktak lo. Jesuh Khrih nih thilrit le rethei vialte ka sinah ra u, keimah nih hin dinnak kan pek hna lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Fapa Jesuh Khrih nih amah lawnglawng in dinnak um ti. Ka seihnam kha i bei ve u ti. Hi seihnam kan timi hi lai lei seihnam bantuk khi a si men lai lo. Annih nih an An hmanmi seihnam hi Bible thiam hna zong an i kat khat thlu lo i a hlan lio an rak kan chimmi ahcun seihnam phir beinak cun kawn bei kha nuam deuh tiah kan rak ruah cu sawsawh ahcun kan ruah. Rak si dawh a si lo. Mayok tiah a timi hi ka seihnam tiah a timi hi Zei bantuk thengte khi Jesuh Khrih na hman cu kan thei lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a hmanmi thil pakhat a um. A hmanmi thil pakhat cu zeidah a si? Hi thilrit vialte a phurnak ah hika a chimmi cu kei cu nunnem le toidormi ka si caah ka nawl hi cawn ve law ti amah nawl cawn ah khan thilrit a zannak kong cu fiang tein a chim. A kawn a si maw, a leithuannak taphu a si maw ka thei lo. Sihmanhsehlaw amah nun i cawn toidor nun neih ah khan thil phurh khawhnak lam a um. Hebrew cakuat ah Israel mi hna, ramkip ah a kalmi hna, Khrihfa si ṭungmi Paul a si rua tiah ruah bik a si. Hi nih ca kuat tik hna ah nan biaknak ṭhing thil ṭhing vialte kha hlaw u law a tuah thawngṭha hi zum ve u. Nan pupa hna nan rak theih bantuk khan Judah mi hna nan si khoika nan kalnak poah ah nihin ah hin lunghak in um hlah u. Atu ah kan chimmi thawngṭha hi thawngṭha hmaan a si. Nan rak zumh ka ti bantuk te khan zumhnak ah fek tein dir u law Pathian nawl kha i cawn u, nawl ngeihnak nun kha zul u ti kha a chim duhmi a si. Nan lung hak hlah seh. Cawnpiaknak dang nih in vaivuanh hna hlah seh. Nan rak zumh ka bantuk te khan kan bia nan ngaih i nan lu a thawh i zumhnak nan ngei ta ka i lungthawhnak nan neihmi bantuk te kha, nawlngeihnak nan neihmi bantuk te kha, toidornak nan neihmi bantuk te kha nei u law nan pupa Thessaloni a rak vai i ramlak i a vaivuan viarmi, a loral viarmi nun, a hakmi nun kha, a hakmi thinlung kha, mi dohduhnak thinlung kha, mi zomhteihnak thinlung kha nei hlah u. Pathian bia zei a rel lomi nun kha nei hlah u ti kha a chimmi si. Nihin kan vawlei cu van tuak hmanh u law cuticun kan si caah vawlei thil kan dawi caah vawlei thil kha pakhat hnu pakhat kan tlaih khawh ahcun, kan naih khawh ahcun kan lung a hak ciammam le vawlei ah kan sin pit tikah Bawipa a petu Pathian kha kan philh le kanmah lungtu a puam. Cucu a umtuning si. Cucu Noah chan zongah a si. Le Noah kong ka van chim lai. Bible in zeitindah anmah caan ah ready tein na Pathian dinhnak an rak hmuh khawh ning le luatnak an rak hmuh khawh ning cio. Noah chan kan van kal lai. Noah cu a zumhnak hi thaizing ah kiptu ah Pathian nih vawlei a hrawh lai ti a theih hlan khan anih cu a nunnak in Pathian nih vawlei a zoh le an ding, an ei, an i ṭhi, an i um, puai an uar, hman an uar, an duh paoh in um kha a duhmi vawlei an si. Khuacaan ka ruah ahcun nihin American bantuk an si rua ka ti. An duh paoh in an ding, an duh paoh in an ei. Pathian nih van khin vawlei a van zoh ciammam la a zoh tik na Pathian nih minung a ser kha aa chir te. Awlokchong si. Bawipa nih na nun a zoh tikah aa chirmi phun ma si hnga? Bawipa nih ka nun tikah hi pa ka rian ṭuantu ka rak chiah hi cu, hi pa ka sal ti ka rak ruahmi hi cu, rian ṭuannak ka rak onmi nun ka pekmi cu kaa chir ti sual hnga ma ti ka ruat lengmang ve. Nang teh na si ve maw? Hi pa America ah ka rak chiah sual hi cu, hi pa vule ka rak nunter hi cu, keimah le kal duh ṭung lo le amah duhnak hi a ping a zawh le hi kan zawh ka ti tikah ralchan na kir lamang mi zawn ah thluak nei le hi bantuk nun hi Pathian aa lawm hnga ma na nun khi tuak hmanh. Amah aa lawm mi si lo vawlei thil aa lawm i tholung nih salu salu a tlat i a tlatmi salu siseh amah siseh an thut ti i zoh awk a ṭhat lo bantuk hi minung hi amah duhnak a kawlmi cu kan si. Pathian nih minung a ser kha van khin a van zoh ciamam le aa chir tuk. Aa chir tuk le a minung hi ti an si lan lai cu si kho lo, an kum zong hi a kan tat cang, 120 cung nu hna hlah seh ti hna an hnok tuk lai ti. Cu lawng si lai, a van zoh hna le minung kha a zoh tik na a sernak kha aa chir caah zeithlah ti kha minung hi tiin ka hrawh viar hna lai ti. Sihmanhsehlaw Genesis a ngan 2, aw ngan 6, a hme 8 a chimmi cu, sihmanhsehlaw Noah Pathian a zoh tikah cun Noah nun ah khan aa lawm ti kan hmuh. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan pawl ka pa zeitluk in mi zeiti paoh um hna selaw kan nun ah Bawipa aa lawmmi nun si kha biapi ngaingai mi si. Kan pawng ka pa zeiti man mi nih thla dah hna selaw kha nih thla dah mi kha va hngar len ding a si lo. An ding len mi, an ei len mi, an i lawmh len mi kha, vawlei thil an i uan len mi, an lam len mi kha, dantatnak zong to lo mi ṭhang ah mi ṭhalo an kal luai mai tikah khan phungthluk bia nih chimmi cu va hngar hna hlah ti, mi hrut rian si ti. Cucu Noah umtuning si. Noah umtuning ah khan cu lawng hmanh si lo e, zeithlah si tiah cun Noah nih khan lawng a tuk caw, lawng a sa le a pawmi bantuk khan si lo, annih cu an ding an ei nuam. Ruah zong a sur lo, kum vei ṭhan nei din ei awk tak rak tampi si lo dawh. Rak paam hlah si lo dawh. Zei an cin poah a si kho, cucaah ding kho ei kho nan um. An i nuam thluahmah. Noah cu cu lio ahcun anih cu Pathian nih rian a fial le tlang a kai le lawng a ser. Lawng a sermi sa pawng ah khan an hmuh. Hmuh lo awk ṭha lo cu an hmuh le Noah zia zei ti lai, lawng ka ser lai. Zei ah Pathian nih vawlei hrawk lai. Ehe, ruah sung lai ti lian lai ti cu. Eh, kum 60 kum 70 Noah hi zong ngakchia fate nih kan mah man hi tar kan si le nili tiang vawlei ruah voi khat man a sur lo, amah nih hin do bawkeu nih hin do ruah a sur lai kan ti cu, ti lian lai kan ti cu. Pathian nih vawlei ka ka hrawh lai ti ti le bang a van chim chin chin, zei ruangah vawlei cu a hrawh lai, kan sual tuk le a van ti khan, eh, nan sual na kan ti ti, nangmah mi ding na chia le mi vialte sual na kan thawt ti taza cu in tim nin America nin si ko lo mei, thawng tha chimtu thong thong thlak ding lawng tim ko lo mei, nu le nu pa le pa umnak sual cu tha lo tiah phung chimtu nih a chim tikah luat tein a chim kho maw? Atu mirang holh in chim ding law a fak men hnga cu. Zeicahtiah cun an pawngmi paoh nih kan tin kel, kan ei kel, kan i chit kel, kan i um kel, kan duhmi paoh kan tuahmi hi Pathian nih sual aa rel lo, zeihmanh si lo, chan zong a dong lai lo, a chimtu an tam tuk. Zohhmanh u khi, hi bantuk Pathian nih vawlei dongter lai timi cu catang nei lo le mihrut ruahnak sin ti ko lai cu. Mifim do paoh nih cun zumtu aa timi hmanh nih, Khrihfa aa timi hmanh nih hin vawlei caan a dong te lai ti cu micheu nih ṭhihphaihnak lawng an hmangmi si. Pathian bia ning zong a si lo, an i titer lai cu, an i fimter. Hi bantuk a tam cem a zummi hi catang nei lo an si ti lai cu, an i fimter ngai lai cu. Noah khan rak ti cang, nangmah hlan ah saupi kan nung, nangmah hlan ah rawl tampi kan ei, zeitik hmanh ruah sur bal lo, nangmah Noah nih ba cuticun lawng cu na hei chah sak ve. A paw ah zum lo tu lawng te an si. Zei thla hom rih, Pathian nih vawlei ka hrawh lai, an sual tuk ti. Khak cu anmah do bak cang. Ai ai ai. Ana ka ba hin maw an rok na lai nei kan ti, a inn pa popo kha ral an cang cang. Cu lakah cun Noah cu lawng a ser le kum 100 kai kha lawng a tu cu. Kum 100 kai. Pathian kha a pawngkam zeithim an um sehlaw zumhnak in van lei a cuan caah Pathian nih vawlei a zoh tikah mithmai ṭha he Noah cu a zoh. Zumhnak in van lei a cuanmi Pathian a cuanmi kha Pathian nih vawlei a van zoh tikah mithmai ṭha a pek tawn. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei nih khan zeitin hlan in cun ti si lo, van lei kha zumhnak in Bawipa ready te na um i kei cu Bawipa bia hi ka zumh. Bawipa dah ka fialmi ka zumh ca ka ṭuan. Cucaah cun nanmah sualphawtu ah si lo, kei ka biakmi Pathian cu zumhnak in ka biak i cu a bia cu ka tuah. Cu Pathian aa zumhmi cu van in Pathian a van zoh le mithmai ṭha a pek. Salm 25 a hme 14 ah 14 ah chimmi cu Pathian nih khan a ti. Amah a ṭihzah upatmi cu a lam kha chim tawn a ti, a tuah ding kha chim tawn a ti. A thinlung kha cawnpiak tawn ti. Nihin ni ah hin American hna nih hin van tuak u law voidang bantuk an si ti lo. COVID-19 hna nih har ngai cang. Kan thinlung a mui cang hi aw. Nihin ni ah hin zawtnak a tam tuk chin lengmang le vawleicung dihlak ah nikhat chung zawtnak kan mi man ka ting leng an phanh cang tikah kanmah American zong kan si lengmang tikah kan i dam khawh lo tu kan alok chong cang hi aw. Tuchun thaizing ah kan phak khawh men, a phak cia zong kan phak rih khawh men. Hika hin kan i veng kho tiah aho tal za za chim ngam min an um maw? Na kut hma te na tawl ringring ruangah hin sanitizer na thuk ringring ruangah ka veng kho ka him ko tiah za za na chim ngam maw? Siama Mengku nih nizan ah Dimoy lei sikolom kha COVID-19 a zawm ni 30 leng a zawmi kong ah ka chim. Anih cu a kal an thlenmi si. An pa nih ni 30 a si lo. Vai tu hnu ni thum ah doctor te nih a oxygen kan phoih cang lai an ti ti. Zeicahtiah cun kan auh zong a hngal ti lo. Sau tuk kei kha ni sarih ka um cu mu ani cu ni tam lak te um cang. Ni tam tuk um cang cun precondition a neimi cu a ngandamnak ṭha lo a kal thlenmi si tikah kha zawtnak ah tuar kho lai lo ti. Le an pa a lungre thei tuk le phone a van ka chawnh siam ah men motor ka mong le thla ka cam ter ti. Lampawng ka dir le thla ka cam le Bawipa nih a nung lai a ka ti ti. A nung lai a ka ti ti le cucu an pa cu a rannak khawh chung phone a rak phoihter hna hlah Bawipa nih a nung lai a ka ti ti. Kan tuak mano mifim nih theih hna seh zei an ti hnga mu. Doctor nih khan kan phoih cang lai an ti cu. Mifim nih theih hna seh ai caan bia cu va zum hnga seh ti si ka. Asilo khapa nih khan a ngeih bak ve. Silole a thluak hi CT scan kan tuah lai, a brain a det a thi ma thi lo an tuah le a thluak cu a nung ko ti si. Amah le mah ca thei lo sihmanhsehlaw an vun ngang ciammam le phone zong ka chawn rih lo ti ka khol lio Bawipa nih khanu kha amah le amah thei cang tiah ka chim ti. An pa ka chawn le ka chawn kho fawn lo ti. Sizung nih an rak chim rih lo. Sihmanhsehlaw sizung nih an van chim tikah cun a hon ka chawn zokzok ṭhan le na chimmi kha hmaan. Sizung nih mi a chawnh khawhnak nai zat a si cang. Kan in chawnh nain kan chawnh khawh lo ca sin ka ti ti atu a dom cang le inn a phan cang ti si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Vawlei nih khan an zumh khawh lomi thil kha nin zong ah cang ko. Noah chan bantuk khan Pathian aa bochanmi ca cun mithmai ṭha hmuhnak lam kha a um rih to hoi. Lunghak in a ummi ca hin a si kho lo. Pathian nih biathli kha amah aa bochanmi cu a chim tawn hna, a tuahnak lam kha a chim tawn hna i a mui bikmi zan hmanh ah khan umnak hmun kal umkalnak hmun lam kha a cawnpiak hna. Nihin ni ah Bawipa man aa bochan lai vawlei nangmah dah. Noah cu caan a dongh lai ti a theih hlan tein a nun aa ready le Pathian ṭihzah te khan a nung le Pathian a zum le Pathian mithmai ṭha a hmu. Zeihmanh chuak seh nih cu aa tim cia cang. Ever ready. Zeitik poah ah aa ready cang. Caan a dongh lai ti lawngah kan zawt lai phang lawngah Pathian bia miphun a si lo. Zawtnak a ṭih ruang lawngah si lo, fikfa ṭih ruangah si lo, rul a ṭih ruang si lo, ral a ṭih ruang si lo, a ingkang lai ṭih ruang si lo. Noah cu zeitik poah ah Bawipa kha zumhnak na au i a rak i bochanmi nun a neimi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu kan nih teh cucu kan si maw? Kan ṭih ruang maw kan biak ma? Caan chiat lah kan biak. Cun khatlei ah ka um fawn mi cu caan zeiti a si zong man khua caan a rel thiam ve lomi kan tampi cu kan tampi rih. Pathian nih vawlei an zeidah a tuah ti kha a hmuh thiam lomi kan tam tuk. Ezekiel ah khin kan hmuhmi cu mah hi Bawipa sinin Bawipa nih ka sin i a chimmi bia kha a si tiah ka thawh i mipa ram pakhat nih ka cung i zumh awk tlak loin a umnak thawngin a sual tikah ka kut kha ka samh lai i nifate a rawl kha ka ṭhumh lai. A cungah mangṭam ka tlunter lai i Minung he satil he ka thah hna lai. Noah le Daniel le Job kha kha mi pathum hna hmanh kha anmah sinah um hna sehlaw anmah nunnak dah ti lo cu an dinnak nih khan ahohmanh a bawm kho hna lai lo ti. Miphun pakhat a sal a simi tiah aa ruahmi miphun kha Pathian hngalhnak lam in a pial i Pathian kha zeirel lo an um si ahcun cuka hmun cu mangṭam ka tlunter lai ti. Atu ah vawlei cung ah mangṭam a tlun ning kan theih ko lai, khaubawk thawng kan theih i Pakistan lei te hna, atu ah Tiluk an phan cang ti si, India chaklei te hna, ṭhuat thluahmah cil thluahmah cang hna cu mi zeitlon si zumtu a hremmi ram bak an si. Hrem tuk hna. Biathlam chungah khin a chimmi cu Biathlam a ngan paruk chungah vancung in Johan nih a hmuh i tarpa nih a hmuh i a hmuhmi cu sil pakhat sil pasarih a hmuh cu chungah a pathumnak cu zei si tiah cun Marta hna au thawng ruangah Pathian nih vawlei a thinhunnak rai a toih laimi kong a chim. Ni an Marta hna an thih ruangah pakhat a thih ruangah Pathian nih a thinhunnak rai a thlen rih lo. Prophet hna ruang man kan thlen rih lo. Atuan a caan a zat thlau tiang cu lungsau ten hngak ko ah ti ti. Pathian kha teirul chamtu ka si lai ti. Vawlei cungah Khrihfa duh a pam mi ram kha an sunglawi lai lo hlei. Anmah ruahnak an i huat ko. Keimah zong ka si sual, nangmah zong na si sual ahcun America zong Khrihfa ram sai patu Pathian an i sawm an tam tuk cang hi aw. Rawl ka phi kan hna lai ti. Rawl awk an nei lai lo ti. Rawl a um lo cang ahcun sui le ngun vialte kha rawl tlawm te ah khan hloh viar lai. Khi caan ti a phan te lai. Cucu biathlam in chim mi si. Nihin ni ah hin cucu Ezekiel nih a chimmi cu Noah chan ah cun a ti, Daniel chan ah cun a ti, anmah zumhnak thawngin mipi luatnak kha an sial khawh. Noah le innchungkhar pariat kha Noah zumhnak ruangah an luat khawh. Daniel le a hawile ruangah Judah mi vialte an luat khawh. Sihmanhsehlaw khi ni ah cun anmah hmanh ka umnak hna sehlaw anmah dah ti cu an luat hlei lai lo ti khi si. Cucu Pathian thinhunnak a tok sualmi hna ram le miphun caah minung caah Pathian nih a chimmi a si. Cucaah cun kannih zong nihin ni nihin timi kan nun rih ko lio caan ah hin Pathian nih kan sinah bia a chim tikah lunghak le lungṭhawng in zeirel lo um hlah usih ti kha Pathian bia a si. A pahnihnak minung chim ka duhmi cu Rahab si. A ra liomi pennak, a ra liomi ah thil zeidah a tlung lai ti khua a cuan thiammi mi nih zeihmanh an rel lomi Rahab kong si. Rahab cu Joshua ngan pahnih a me 12 13 tiang ah pahnih chung kan zoh tikah ngan pahnih chung kan zoh tikah Israel mi hna nih thohhlanzi Jericho khua ngiat ding an rak thlahmi minung kha a rak thuptu a si. A thu hna hin an tlun lai bia kammi hna cu nan kong kan theih ah hin a ti. Jericho khuapi a thir ti. Nan hmaika in minung cu khaubawk bantuk sawsawh an si. Khaubawk run an vahnak i ram zeihmanh an nganh lo bantukin pennak siangpahrang ral zeihmanh an nganh hna lo an ṭam viar hna ti kan hmuh caah nanmah hi Pathian mi nan si ti kan theih ti. Cucaah cun Jericho nan kut chung um a thir nan thir ti. Jericho cu amah belte a poimi cu a thir in an thir nain an i apnak an nei lo an khua kha an i bochan i aa changmi khua an si. Le Rahab cu a ra laimi thil zeidah a cang ti kha hlawhhlang sihmanhsehlaw a cuanh a thiam i a inn ah thohhlanzi pawl kha rak thuh hna i a nunnak tha bakin hi pennak ca hin ka nunnak ka pek zong le pek phu a si ci ah thi naw phu a si nun ah nun naw phu a si hi mi hna hi Pathian mi an si cah hi hna pennak chung um dah ti lo vawlei an ka nun man san lai lo ti ka theih. Khrihfa na sia dah ti lo ahcun zumtu na sia dah ti lo ahcun a ra laimi harnak na tong kho lai lo. Cucu khamnak dah na hmu amah Pathian dinnak dah na chung na rak cohlan ve ti lo ahcun Rahab chan Jericho a rawh lai bantuk kha vawlei a si. Amah pennak chungah dah na um ti lo ahcun hi pennak nih a cil ngalmi ram vialte vawlei cungah hmuh mi tampi an um te lai. Cucaah hnangamnak um kho lo. Rahab nih cucu a hmuh le kha nan kong kha kan theih le a thir in kan thir cang cucaah cun hihi biakamnak nei u nan nunnak kaan luatter ve hna caah hi nan tuah lai keimah le ka pa innchungkhar kha nan kan luatter lai ti. Cu siah cun an ti Israel mi hna nih khan cuka cun ni thum hrawng um ta law mingia tu nanmah aan dawitu hna an kir hnu lawng nan nan kal te lai tiah chian a pek hna ṭha te a fim khawh ning khuaruahar si cu hlawhlang sawsawh a si ko nain an strategy a theih khawh cu An in dawi hna lai le ni thum hrawng an ngiat hna lai an ngiat ti lo hnu nan kal ti lai ti cu. Cucu a thiam cu hlawhlang sawsawh a si nain thil ngiat zia a thiammi a bik in pennak kong ngiat zia a thiammi atu na nun ah hin hlawhhlang man rak si ko ka chim lio ah hin zeitluk misual man si law hi pennak kong thawngṭha na theih ahcun Rahab bantukin amah lei khan ka thi le thi hnawh phu a si hi ca hin ka nung ve lai ka dir ve lai ka ṭhu ve lai le hi na mi sinah hin kaa hrawm ve lai nunnak kha timi thluak nei law na luat ko lai atu kan nunnak hi Khrihfa nun timi hi lamphei lamṭha law lawng zawh ding kha si lo fawi nun i thap ngam kan zumh taktak ahcun tuahnak zong ngamnak nun dawh a si cang hi Cucun kan phan chin lengmang. Le annih zong nih cu si ahcun kan rat tikah na inn kan theih khawh nakhnga na inn in Christian rak ṭha te ti si. Le a ngan paruk chung kan zoh tikah Joshua ngan paruk chung kan zoh tikah Rahab nih khan inn in lasan pakhat kha thlai ve le cucu an van hmuh tikah hi hna chung an si ti khan theih le Israel mi hna kha luatnak an hmu. Hebrew nih a chim tikah cun Rahab nih khan Hebrew a ngan hleikhat chungah a chimmi cu kha Israel mi hna a bawmh tik hna khan Pathian nawl a ngai lomi hna sinah rawhralnak kha hlawt tak i Rahab nih khan kha karlak khan a thi ve lo. Kha a luattertu kha a zumhnak a si. Israel mi Pathian mi an si. Pathian fa an si. An rianṭuannak a hmaanmi si, an chimmi a hmaanmi si ti kha a zumh caah kha ti khan a um i a zumhnak thawngin Bawi Jesuh a hringtu nu le lakah Matthai a ngan pakhat chungah anih zong aa tel ve. Hlawhlang a si ko nain a theihmi kha a zumh i a zumhmi kha a tuah i a ṭanh i khaka hmun ah khan a dir i a rawk dingmi hna sinah khan a dir lo. Na umnak hi Pathian a theimi hna umnak a si lo ti na theih ko i khaka khan na dir peng ahcun rawhnak nih aan naih thliahmah. Zeicahtiah cun nangmah nih na rawhnak khan khan Pathian nih aan theihter lo ruang a si lo. Pathian nih rawk seh ti aan duh ruang zong si lo. Hika ka umnak cu rawhnak lam a si. Zu le sa hi cu rawhnak lam a si. Phe ka hi cu rawhnak lam a si. Ke mi can i zan khuadoi i ka mi phaisa innchungkhar chia lo i ka hman hi cu rawhnak lam a si. A thli tein kaa celh tawnmi thil ṭhalo hi ka tu rian ka ca rawhnak a si ti na thei ko nain na tuah pengmi kha ka mun a dir pengmi cu Rahab tluk hmanh na si lo tinak si hlawhhlang tluk hmanh na si lo tinak si nangmah na zoh ngan ngai na hmuh men lai sihmanhsehlaw Rahab nih cun hika ka tuah tawnmi hi hika ka pawcawmnak hi hika khuami sualnak pennak chung umnak hmun a si khika mi hna cu Pathian pennak a umnak hmun an si caah khika hmun i ka um ah khan rawhnak an ka luat lai ti kha a theih. Atu an na dirhmun i theih fian ha. Na dirhmun naa theih fian lo ahcun rawhnak nih a phak tikah nangmah sin innchungkhar he nan rawk lai sihmanhsehlaw atu ka chim bantuk Rahab bantukin zumhnak te na i na umnak hmun te kha naa ṭhial hau. Na paradigm kha na shift a hau. Tuhlan na pennak na um tawnnak le aa nuam na tinak na pennak kha naa nuamh tawnnak kha na hmuh tawnnak kha na kawl na hawl na na sin pit tawnnak kha na hlawt tak i hmun dang deuh naa ṭhial hau. Phoi dang sinah na um hau. Pathian mi hna sin na ṭang hau cang. Cu tikah cun amah sinah dinnak kha ram chungah vawlei zong na nei ve lai, hmun zong na nei ve te lai ti kha a pahnihnak in kan cawn mi a si. A pathumnak ah Jonah nun. Jonah cu kan dihlak tein kan theih bantukin milungpuam, michimh ngai lo, Pathian nih ni nichuahlei kal ti nitlaklei kalmi, Pathian nih biakinn ah kal ti si le anih zu hmun ah kalmi, sa hmun ah kalmi, cu pawl dirhmun cu a sawh duhmi si. A ngai te tian prophet hmanh a si. Pastor tampi, evangelist tampi, zuding hmang pawl Pathian nih thawngṭha va chim ti tik i chim duh lo i kei cu eh bantuk ka chei lo hei ti rong rang i nomnak lei a kalmi a thli te zuding hmangmi pawl, nomnak a uar tukmi pawl, nun thianhlimnak nakin thil ṭhalo tuah a uar tukmi a tlaihchan deuhmi pawl kha pawl nun kha chim duhmi a si. Nineveh ah va kal a ti lai i Tarsus lei kal ko. Siapa cung he Jonah Tarsus lei ah kal na aa thawhnak khua khan kan va kal le ngapi lianpi kha a hmanthlak kan hmuh. Khaka khua cu nga hmanthlak atu tiang na cuang zeicahti Jonah a kalnak hmun a si caah khaka seikan kha khaka kha Jonah a rak umnak sin a min thang tuk le ni ni tiang ah hin ngalianpi kha a mui an cuangter. Khualai bak ah an chiah nga ngapi kha. Zeithla chim duh lungpuam mi pawl le Jonah Pathian nih thong ah thlak Pathian nih thong a nei ti ka thei bal lo Satan ca zungzal ca a timhtuahmi mei al in a khatmi thong kum thong a thong thong in a kalnak ding Satan la party pa an kalnak ding thong lawng an nei ka thei Pathian nih vawlei cung thong in a ser khawh cu a mak tung cu Jonah kha Pathian duh ning lawng a lungak la va kal ciammam le rili cungah aa citmi tilawng kha thli hrang ciammam le thlichia hrang ciammam le amah cu kha khan a hngilh ca hngilh bal lai lo cu Bawi Jesuh Galilee thli hrang i a zultu hna an awlokchong lio i a kap te aa hngilh bantuk cu Jonah cu aa hngilh ter a kap ah thin phang tuk ko nan keimah ka si ti kha thei la a puruk tuk la aa hngilh ter aa hngilh ter mi ko a ṭhang nar kun cu Jonah kha aa ṭhang duh bak lo Tinbaw captain pawl nih khan an thil hlon neu kan thinak cun kan thil tlau ko sen an thil hlon dun zongah aa ṭhang duh lo. Nan Pathian sinah thla cam cang neu kan thi ko lai ne hi aho tla kan lakah hin Pathian nih dan a tat duhmi kan um ko lai ti an theihthiam tuk. An ni an cam vial le an ni a cam duh lo aa hngilter aa ṭhangter duh lo. Amah bak kan suah cang no nak ah cun nangmah hi na si ko lai. Zia hawi tuk thla an cam i thla na cam ve lo. Keimah hi ka si ti i phe awk ṭha ti lo. I phe awk ṭha ti lo. Keimah ka hlonh na dai ko lai an van hlonh ciammam le na Pathian nih kan ngaithiam ne seh na Pathian do kan duh caah si lo sihmanhsehlaw nangmah ruang hi si ahcun ti khi cu cu ti chung an thlak le ngapi nih op ka ti a voi khat op a off vial van tuak law ngapi pawchung cu Daniel kha cu zumhnak ruangah thong a tla le chiandeih mai sinan khua va ceu rih a chiandeih pakhat kha Pathian nih a ka ṭem a zeizong vialte kha dih viar Jonah thong a thlaknak cu a mui tuk le amah lawng si lai lo rul zong um khawh si cu a dang a sehmi pawl zong um khawh si mui padap ah tipin um lai na sei ku van zin ter man pakhat na van van tong lai le nem tuk in zeidak na van tong sual ko lai cu pakhat na van kal lai le ti kha Jonah ngapi cu a van kal lai van le tikah khan a van kal lai zeidak hrap nawn pi khin a van tong rih lai cu a ding ṭi lai ning khuaruahhar lai a thi le a thi kho fawn lo aa chir hlan lo Pathian nih aa chir cak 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 hlan lo ti le kha khan ni thum zan thum cu ka chungah cun a chiah khat lei ah van sawn rul aa tlaih khat lei ah van sawn a mul a hrap nawn pi hna kha van tlaih lai khat lei ah van sawn sathu hna aa tlaih lai a ning ṭih lai ning khuaruahhar si ni thum cu hnu ah cun aa chir i thla cam Pathian nih zeiruang thla tuk cun zawn ah cu rian fial a duh a lungsau caah si zeicah thla lungsau zum lotu hna hmanh siseh Nineveh khuami minung a ting leng a simi kha kha vialte ngakchia a bikin thong sawm zan a simi kha an rawh lai kha siang lo na va kal lai le warning na va pek hna lai ti Pathian nih a tawinak an chim si ahcun Noah va kal le a va kal le atu cu a hrin ṭhan a hrin ṭhan cang a va kal thawngṭha chim thawngṭha chim le phungchim a tawi cemi mi piangthar tam cem zawn ah a si a phungchim a tawi cem nain mihrin thar an tam cemnak vok vialte rawl ul vial caw vialte rawl ul vial minung vialte bawi thlu lo chia thlu lo rawl an ul vial rawl in thla an cam an i chirnak a hmuh caah Pathian nih a zaangfahnak Nineveh cu a rawk ṭhan lo an i chir caah zeicahtiah cun aa chirmi hmuh kha Pathian nih a duhmi a si na nun ah chirnak nun a neih kha Pathian nih a duh khua caan ah cun biaknak a tlaih riangmang i chirnak thinlung neih ṭung lo mu minung hmaika thiam co duhmi kan tam tuk bia poi ngaingai cu kehkuainak nun nei lo i voi khat te man ka sual ti diu hleng lo i thiam co ngai a duhmi mah sualnak i nek i thlak i mi sualnak pu pengmi zeitik man ah mah sualnak mi kong ceih duhnak le mah ṭhat lonak ah chirnak mit tlak voi khat man a nei ve lo i mi kong lawlaw ceihmi biaknak aa tlaih ngaimi a thiam ngaimi Farasi saṭal Pathian nih a duhmi si lo vancung ah kan kai te hna lai le zoh te hmanh u biaknak minung hell me a kalmi tampi um te lai zeicahtiah cun ka pa ka pa a timi paoh le a biami paoh ka ta duh ta duh a timi paoh kha van an kai lai lo ti Pathian bia nih a chimmi si Mathai pasal kan hmuh kha ka pa ka pa a timi paoh an kai lai lo sihmanhsehlaw vancung ka pa vancung ummi ka pa duhnak a tuahmi lawng nih Pathian pennak chung an lut te lai ti si cucaah cun Khrihfa timi biaknak timi lawng paohpaoh hi pa sin a phan ding kan si lo Khrihfabu ah min cazin ah khumh kan si ruangah Khrihfa kan si tinak ruangah thawhlawm ka thawh tinak ruangah Biakinn ah hmaan tein la ka rem ve ko tinak ruangah, Khrihfa upa ka ṭuan ko tinak ruangah, evangelist ka ṭuan ko tinak ruang hmanh ah Pathian nih a fale hi a kan lawm lo. Kha bantuk kha Pathian nih a huat taktak. Rahab bantuk si hmanh usih law aa chirmi thinlung le thluak nunnak ka Bawipa nih duhmi si. Chirnak neimi, toidornak neimi, a sinin nun cawnnak a duh i a harau la a hnu zul i a rian ṭuan aa timmi kha Bawipa nih a duhmi si. Cucu zeitik caan poah ah aa ready zungzal. Jonah a van i ready tik ahcun Bawipa aa lawm tuk. Ka zumh ning a vancungmi zong an i lawm ti ka zumh. Luke thawngṭha bia ngan hlei nga me pahra a chimmi si. Cu bantuk cun ṭhiamṭhiam in aa ngaihchihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi hna an i lawm ti si. Vancungmi khan rak i lawm tuk. Aa ngaihchihmi hna ruangah. Zeicahtiah vancungmi cu Pathian hmai a zoh i Pathian hmai khan lawmhnak le ngaihchiatnak a theimi an si. Pathian hmai in hmu bak khan misual pa kha van i chil Bawipa aa lawm a hmai a pan tin theih lan i lawm puai an tuah. Ni ni na nunnak le ka nunnak ah hin kanmah sining kan i chang lengmang Bawipa aa lawm lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia kha kan i un khan tikah kan palh kan ti tikah chirnak nun kan neih tikah Pathian aa lawm. Vawlei a tam bik cu hitin an si te lai ti. Luke thawngṭha bia ngan 11 a hme 30 ah Bawi Jesuh nih Jonah kong in amah kha a tahchunh. Farasi le Sadusi pawl biaknak upa pawl kha Bawipa Pathian fa na sin khuaruahhar cu kan tuah piak rih ngat ning hngal nawn te khan cu Jesuh nih zei ti na nemmam Jonah khuaruahhar cu kan tuah piak hna lai lo ti. Jonah sin i tlungmi ni thum le zan thum ngapi pawchung i umnak Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu kanmah sualnak ruangah chirnak nun kan neih lomi ruangah kan sual ka phur in ni thum le zan thum thlan chung umnak ding kong kha chimmi a si. Nangmah le keimah ruangah Jesuh Khrih kha nangmah le keimah kha Jonah kha nu Jonah le pa Jonah mu nangmah nah te farnah tanah punah pinah nangmah Jonah ruang khan daw Bawi Jesuh thlan chung umnak kha si cu dantatnak in kha si cu muihnak i umnak kha si cu kha khuaruahhar kha tuah le a tho ṭhan cang. Kan ca a ngaihthiam hal cang. Nang le kei caah cun rau a kan timi ah khan varat vakal kha kan rian si. Cucaah cun ni ni ah hin Bawipa dinnak a hmumi cu Jonah cu a rian a ṭuan lo na din kho lo te. Noah cu Bawipa zumhnak ca pei dinnak a hmuh cu luatnak a hmuhnak si cu. Rahab zong Pathian mi hna sinah a min cazin um ve nak le dinnak hmuhnak na cu zumhnak ruangah a si. An zumhnak kha zei ah a rel lomi an si lo. Jonah zong zei rel lo na sual le ngapi pachung thong a thlak le lung fim ṭhan le a chir le Bawipa nih a ngaihthiam. Ni ni ah kan nunnak ah hin Bawipa dinnak kan hmuh khawh nakhnga kanmah dinnak a si ve khawh nakhnga ding caah amah lam a zulmi kan si kha Bawipa nih a kan duh. Tuahsernak lawnglawng a chim ti hlah u. Khamhnak tiang hi cu free gift a si, laksawng a si natein kan tuahsernak aa tel lo nain Khrihfa nun si i kanmah nih kan vailam i put ve kan huam lo, amah hnuzul kan huam ve lo, harnak kan huam ve lo, pekchanhnak kan huam ve lo, nun i peknak kan huam ve lo, nun i thapnak kan huam ve lo, kanmah lei lawnglawng ngah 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 duhnak thinlung lawnglawng kha cu Bawipa nih a duhmi thinlung le nunnak a si lo. Cu nunnak cu ka pa ka pa tiah an au len lai nain anmah nun ah zeihmanh um lo ca Bawipa nih kaan thei hna lo ti hna lai. Cucu Pathian bia um kal ning si. Cucaah cun ni ah hi bantuk caan kan um tikah Jonah cu zeitluk hmanh a pawng kha buai seh law ni 40 ni khat ruah hong sur mi cu buai hram an i thok cang, ni hnih buai ruah hong sur an i thok chinchin cang. Jonah chimmi ka hmaan ko cang ṭung. Sihmanhsehlaw innka cu an khar i amah le a chungle le saram vialte khua khat cio tuah khat cio khalawng kha khaka chung khan an kai i luatnak an hmu. Hawi an lungre theih caan ah thok zumhnak a neimi cu vawlei a lungre theih ah khan anih cu hnangam nun ah thok colh. Silo mei, zeicah a neih cia si, a hnangamnak nun kha a lang colh. Cucu hika hmun ah Pathian mi hna nih kan cawn awk thil an si. Rahab zong a lungre thei lai. Israel mi hna vai Jericho hau an hel tiang kha cu a lungre thei men lai, sihmanhsehlaw Israel mi hna nih bia an kamhmi te kha a tuah ve. Khakan khan Jericho cu forever, zungzal theih a si ti lo. Jericho ah a nun ṭhing nih tazacuaitu zong a nei ti lo. A pennak ṭhing nih tazacuai khawh ding zong nei ti lo. Zu kan sahermi le nomnak kan sahermi kha kan siangpahrang a simi kan bawi a simi kha Rahab nun tazacuai ding um kho ti lo. Bawipa biaknak nun, Bawipa a biami hna min pi sinah i tel ve nun nih khan daihnak a peknak caan a phan cang lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam chirnak a neih tikah Bawipa hmaika ah Jonah zong a rian ṭuanmi kha a hmaan. Amah balte a poi ngaimi cu Nineveh hi luatnak a hmu nain Nahum chan ahcun Jonah chan in Nahum chan hi kum za rau lai cu. Cu lio ahcun Nahum nih a chim cemmi cu Nineveh i ralring ti si. Jonah chan ah aa chirnak ten kum 100 a si aa ralring kho ti lo. Chirnak nun a nei ti lo. Toidornak nun a nei ti lo. A rak luatmi tuanbia kha a philh cang. Rawhnak Nineveh cu Babylon nih a lak ṭhan i a rawkmi khua ah a cang cang. Warning peknak kha Bawipa nih dan taktak zeitik hmanh a si in colh lo. Na nunnak ah warning an pek ahcun prophet nih na thi lai an ti ahcun na lungdong hlah. Warning a si kho. Prophet nih na zaw lai an ti ahcun na lungdong hlah. Sihmanhsehlaw na sualnak ruangah a thi ding ka si ti na ruah lio khan pakhat myo len mi cu Pathian bia hi warning a si. A chirmi hna hna cun nun hram thoknak si. Zum duh lotu ca cun warning kha a donghnak si colh i thih hram man i thok colh a si. Sihmanhsehlaw a zum duh ta cun warning kha nun hram i donhnak si. Cucu chance a si. Caan ṭha a si. Pathian dinnak kan hmuh khawh ve nak lai kan dihlak ca Bawipa nih a thar a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.